Yari na in waktu tiyatagaran, in makabayad kita utang. Janji' ku tunayun ha karna' sin Tuhan. In lima mu patabukun, sa' maas mu in tudjun, maas mu isun, di' na kaw pauntungun. Tabuka in bayad ku, pila tahun utang kaymu. Insya Allah karungugan mu, iyanakan ku pa kaymu. Magsukul pa manga utang ta, pila tahun tuud kiyapagguna. Tiyaasan mu pa in